amigos de YouTube? Bienvenidos a este episodio probando una guitarra SG Epiphone y en este caso con una mejora en particular, unas pastillas EMG configuración 8185, pastillas activas directamente para el rock. En este caso bueno, le voy a bajar tantito. En este caso es unas pastillas que, bueno, cuando la compré ya venían con esta configuración y quedo sorprendido ya que había leído siempre sobre este tipo de pastillas y realmente me sorprende tanto la ganancia que tienen, los estilos que puedes tocar y también si tú le metes al momento de meterle una distorsión alta realmente casi no te meten ruido a excepción ya sea que del amplio, por ejemplo, o el cable o ya haciendo, pero sin embargo yo creo que con una muy buena conexión a tierra o similar pues es algo que te va a quedar muy bien. Bueno, vamos a pasar con una review de manera rápida. Es prácticamente el cuerpo clásico de una SG, con la diferencia de que no trae las típicas pastillas que trae ahora sí que de serie, que traen como los puntitos de las bobinas. Estas son prácticamente ya la cubierta plana de las pastillas EMG, en este caso con su incrustado así como tipo puntos. Y directamente un cuerpo de caoba. Sin embargo, el mástil es, como se dice, es atornillado, no es así encolado como regularmente suele ser estos modelos. Es un modelo, podría decirse que de iniciación de Epiphone, sin embargo, de una forma un poco más avanzada, ya que a comparación de la SG Junior o similar, suelen traer 2 potenciómetros y en este caso trae 4. Tu pastilla de volumen tanto del puente y de tono del puente, como la pastilla de volumen en este caso del brazo con su tono del brazo. Y sabemos que por ejemplo puedo subirle el volumen por ejemplo a lo que es la pastilla bajarle a lo que es la pastilla del brazo, subirle a la del puente y hacer el típico tramo. Claro, esto obviamente únicamente es la cierta ventaja que tiene, o bueno, para ciertos recursos que tú puedes utilizar. Y sobre todo que es muy cómoda. En general, yo que siempre he tocado con guitarra española o Stratocaster, pues es muy cómoda de tocar, la verdad se acomoda muy bien a lo que es la pierna, está muy balanceada. Por ejemplo, en el tema cuando yo toco bajo o similar, a veces está como que muy para enfrente o sientes que se cae, o en las fly and be que sientes que está muy para acá y sientes que se va, o sientes que se va de este lado, y en este caso yo lo siento muy muy balanceado. Sobre todo es muy fácil de tocar, el mástil está delgadito, o sea, siento que fluyen los dedos de manera muy bien, pero aparte de que puedes sonar como metal, también puedes utilizar para, por ejemplo, tocar versos, incluso cortitos, por ejemplo, algo estilo Bon Jovi. Es algo que me encanta directamente de la guitarra, o sea, tanto las pastillas MG las puedes utilizar para un estilo muy pesado y realmente te suenan muy bien los ligados. Por ejemplo, yo no soy alguien que toque metal de manera definida, sin embargo, por ejemplo, el tapping y los ligados suenan mucho, mucho mejor. Por ejemplo, voy a hacer una pequeña demostración ante esto. Es algo que realmente me gusta bastante. Y bueno, les voy a dejar directamente para no hacer rápido cómo suena en el canal limpio con estas pastillas, que son pastillas activas, y también cómo suena con el canal de distorsión para que lo vean. Así que espero que les guste el video y vamos con la prueba.
Espero que les haya gustado directamente lo que es la prueba, de manera ahora sí que rápida sobre lo que son estas pastillas. Es una guitarra muy versátil, bastante pesada. No tengo una Les Paul para comparar el peso de una Les Paul, pero realmente sí es pesado, es muy pesado. Así que pues espero que les haya gustado la review. No olviden dejar sus otros temas en lo que son los comentarios. Y sobre todo estamos al pendiente de lo que se ocurra. Y un saludo y un abrazo a todos. Nos vemos.